Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 5 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Mongdu cóoror Mog bagi zulum, Rohingyar perecani. Dóin Koriyar pawar kuf goríbar nakamiyabi, president namaibór. Malaysia, Turki toiyari, Rohingyar fuain endore elomot modot goríbor. Cainar hókumotor safor Bormar hátiyar dóriya dhái lorai rukíbor. Mog bagi dhái toiyari, Rohingyar military training doiyari kanunir torof action loibor. ASEANor toiyari, Bormar mamala hól goríbar Thailandor kucíc. Raciar hókumotor modot, Bormar decór razar búthot toiyari. Myanmar Arkan State Mongdu cóoror Cóoleka hoóde zaga híyanor elakar modé Mog bagi dhái 30 zonor uore foijjonto házinar thaimor modé aiyóne farare gíri rakí dazon hañsé foijjonto Rohingyare gireftar gorí 6 lombor fulicor gáñthir modé loizaiyóne becá-becí zulum edde, marfit edde, héndilla bout kisimor third degree torture goijjé buliyó perecanir sáñte Arkan Times or modé Mongdur bútottin report goijjé. Héndilla Mongdur Hawarbil elakar modéyo sair zon Rohingyare Mog bagi dhaiye mari félai de héndilla report zanaileyó, héndilla kissú manúic ókkolore ziyólot de héndilla hoi no fari de héndilla zagar modé bon gorí raikké de hálotor modé 6 mac foijjonto guzori giyói buliyó híbar femilir torfóttun perecanir sáñte report goijjé de híyanor fúañti. Mongdu elakar modé asé de Rohingya ókkol becá-becí dor de perecanir hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Óiyan óiyan mamala di manúic ókkolor mobailore cek goríyóne becá-becí zulum ókkol gorí aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Mongdur report. Dóin Koriyar president Yoon Yeol or torfóttun 50 bosóror bútore pawarore kuf gorí military kanunore solaibólla kucíc goijjíl de híyanore nakamiyab óiye ar híyanore góndhar bútore pawarore wafes kuf goríbolla kucíc goijjíl de mamala híyanore ruká giyé buliyó Dóin Koriyar president or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Dóin Koriyar bútore democracy de decór cántire wafes basaibólla buli decóitta miliyóne abas tulí becá-becí parliament or modéyo hórtal goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Dóin Koriyar president Yoon Yeol ore zoldi hamottú lami zaibólla de ar híbare hamottú lamai félaibólla buli decóitta ókkole becá-becí hórtal goredde híyanor fúañti. Héndilla Amerikar president Joe Biden or hókumotor foreign minister Antony Blinken or torfóttun Dóin Koriyar modé pawar kuf goríbolla kucíc goijjíl de mamala híyanot nakamiyab óiye mamala híyanot ruká giyé de híyanor uore becá-becí cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti. Dóin Koriyar bútore 50 bosóror baade foóila cúrur modé pawar kuf goríbolla kucíc goijjíl de yián ekkán becá-becí democracy lla luksán buliyó hoiyé. Yián óiye de Dóin Koriyar report. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor dhaáite Turkey President Erdoganor hókumotor dhaáitor hottún Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé de íbar modé YTB Vice President Murad edde héndilla Rohingya Education President Mister Ahmad loiyóne Rohingya ókkolor muúmikká kamiyabir torof uore elómore hásil gorí faribólla buli Malaysia edde Turkir torfóttun muúmikká mili Rohingyar fuaindóre bála elómot talim dibolla buli lagatar modé kucíc gorí zaibou de yiánor fúañti. Hámica Malaysia edde Turkiye Rohingyar fuaindólla buli kamiyabir torof uore foóñsi fare de héndilla elómor uore modot gorí zaibar asé buliyó President Murad or torfóttun aziya elan goijjé ar Rohingyar fuaindóre elóm cíkono beci zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de Malaysia Turkey report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or kanunor hélaf hátiyar dóijje de Eino Mahammai hóde tinnúa dhái zibá MNDDA, TNLA, AA hóde dhái íba miliyóne military hélaf lamba thaim foijjonto larái gorí aiyé de hálot loiyóne héndilla China r President Jinping or hókumotor Foreign Ministry hotá hoiya zimmadar Li Zhang or torfóttun muúmikká MNDDA edde TNLA re mojbur gorí Cainaye military loi lorai bon gorí zaibolla buli aziya muúmikká kanunor torof elan goijjé dé híyanor fúañtina. MNDDA de TNLA torfóttun muúmikká military council loi lorai no gorí NCA r boithókor modé muúmikká mocora gorí zaibo hoiyé dé híyanor uore Cainaye becá becí MNDDA de TNLA re cúkuriya adai gorí diyó. Cainar safor zoriya mojburan lorai military loi ruká foredde héndilla siyasi dhaidhor ókkol de héndilla decór bútore de decór baire NUG r PDF dhaik ókkol yó sinta gorér. Yián óiye dé VOA report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóor elakar modé dahati gorí, suri sari gorí loi giyé dé héndilla samanin muúmikká girosor hañsé wafes foóñsai di zaibo buli hoi Mog bagi dhaiye aziya elan goijjé dé híyanor fúañtina. Dórmor dhai beggín loi mili mocora gorí Arkanor bútore wafes cánti aibó buli hoi Rohingya ókkolore becá becí lalus de bahana ókkol diyóna ham ókkol gorí aiyé dé híyanot Rohingya ókkol becá becí ferecani de ocántit tákileyó tará safor zoriya Rohingya ókkolottún bicí noromor hálotor modé zindigi guzara foredde híyanor fúañtina. Héndilla military council or side or torfóttun Rohingyar gura fuain ókkolore bola zuri military dóriyóna training luwa baiyé dé héndilla Rohingyar fuain ókkolore muúmikká kanunor torof action loiyóna sáza di zaibolla kanunor torof ham goríbo buli yó Mog bagi dhaiye elan goijjé. Héndilla noiya mamela di Rohingyar gura fuain ókkolore dóri aiyé dé híyanot becá becí decóttun dore neeli zargói dé híyanor fúañtina. Héndilla ARSA, ARSO, ARA hítarar torfóttun training loiyé buli hoi enzam ókkol diyóna muúmikká mamela yiánor uore action loibo hoódde híyanot Rohingya ókkol bicí dorot asé buli yó Arkanor bútottun ferecanir sáñte report goijjé. Yián óiye dé BBC report. ASEAN decór Secretary General Doctor Ko King or torfóttun Bormar bútore soledde mamelare Lao torfóttun ASEAN decór sodar hísafe zimma loiyóna Bormar mamelare Disemboror 19 di 20 tarikor dormiyanor modé Thailandor rajdán Bangkokot mocora gorí zaibolla toiyarit loileyó aijjó híyanore sáf gorí din tarik hoó nozadde hálot loiyóna muúmikká Bormar mamelare ASEAN or torfóttun Laoye zimma loiyé dé hálot loiyóna muúmikká noiya gólibo dé 25 2000 íbar modé muúmikká Bormar mamelare hól gorónot Malaysiar torfóttun zimma loi zaibo dé híyanor fúañtiyóna ASEAN or bútore soledde mamelar zoriya Bormar mamelare ASEAN or fañssán corotor uore hól goríbolla de muúmikká diyan diyóna insaniyotor modot foóñsaibolla de sóiyi democracy aibolla de decór bútore dhai beggín loi mocora gorí mamelare zoldi hól gorí zon zoruri buli yó ASEAN Secretary General or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé ASEAN report. Russiar President Putinor hókumotor dhaiyor zimmadar Mister Sholban Bormar rajdán Naypyidaw modé sófor goijjé dé íbat military council or toitta President Min Aung Hlaing loi boithókot mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla military council or dhaidhor ókkol loi mocora gorí Bormar bútore noiya bosóror modé razar president bút goríbo dé íbat Russiar torfóttun military re lagedde héndilla sisor uore bútot modot gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó Russiar hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Bútor mamelare tahkikat gorí báfa sinta goríbo dé híbar modé Russiar hókumotor yó dhakiyóna muúmikká ham gorí zaibo buli yó military council or torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé Bormar bútore military kanunore hótom goríbolla buli hátiyar dóijjore dhaiye fight gorí aileyó Russia de China torfóttun modot gorédde hálot loiyóna muúmikká democracy sóiyi ókkol zitonor modé bicí muckilor hálotor modé mukabela gorí za foribó dé héndilla siyasi dhaidhor ókkole bicí sinta gorér. Ar side or torfóttun Russiaye becá becí military re modot gorér. Yián óiye dé BBC Russia report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.